el papel metálico alrededor de la tarjeta. Y colocamos de esta manera para poder proteger los demás componentes de la tarjeta. Muy bien, llegamos hasta esta parte. Ahí estamos. Vamos ahí. Vamos a colocar un peso adicional. Pues muy bien, entonces hacemos presión ligeramente y dejamos que enfríe un poco para que puedan solidificar las pelotas de contacto que tiene la tarjeta madre con la tarjeta de video.